Oras madihita saluhukna, tapu kama pertanyaangata di Manogoton, tapara de Medeta 565 ayat 4. Mahita mangedehon sangap digoarnain tapanggiar soaratam lau mamuji Tuhanin sudoholong ni rohanam na somar na motokin ido pasadahon kita saleleng nai. Mauliate rohanami di hoali de bata amanami, marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Akas dohu jalohami asi doho tolong ni roham. Di permudu-muduho ngolu nami sahat tu Manogoton. Ali de bata amanami. Adorang sohupuk kahami ulau nami di bagasan sadarion. Naing pakulingan ni hatam hami. Asi roham Tuhan, paloas mahatami monang jalamian di bagasan ngolu nami. Asa di bagasan hatap kami mangula akasi ulaun nami. Di bagasan hatap kami nang marparsaoran marado podongan nami nang humaliak kami. Marhiti anakmu Yesus Kristus, mauliate madiho. Amin. Turpuk dihita di bagasan Arion di hari Jumat 14 Agustus 2020. Rom 10 ayat 20 sada. Alai tu bangsa Israel do didok manipatari hupaherbang tangakku tu bangsa naso mangului jalana manggaga. Tetapi tentang Israel ia berkata, sepanjang hari aku telah mengulurkan tanganku kepada bangsa yang tidak taat dan yang membantah di sima tahakna. Hamu akadamang dainang ruas ni huria nahu haholongi hami suang songoni di hamu amanami nanami pangulan nagok dohot perhubas di tonga-tonga ni huriakta ton. Sejarah mencatat di dalam kitab suci, di dalam Alkitab kita, bahwa bangsa Israel adalah bangsa umat pilihan Allah. Bangsa yang istimewa bagi Allah. Sebab Tuhan akan menyayangi Yakub dan memilih bangsa Israel. Demikian Nabi Yesaya berkata. Tetapi hai engkau Israel, hambaku, hai Yakub yang telah kupilih, yang kukasihi. Itulah janji Allah. Itulah bukti nyata bahwa bangsa Israel itu adalah bangsa pilihan Allah.
bangsa yang diberkati Allah. Tetapi apa yang kita lihat di dalam sejarah perjalanan hidup bangsa itu? Kasih karunia Allah sudah nyata di tengah-tengah bangsa itu. Perbuatan baik Allah telah nyata di tengah-tengah bangsa itu. Pangudingin ide batasian nasaragam niak kahamaolok kasusaan nung matakas di ida bangsoi. Alai yang dijakon nasida pabahenan nauli na pinatupa di debata tu tonga-tonga nasida. Mangulu do nasida di bagasan parungutung-utung. Mereka mengabaikan perintah Tuhan. Mereka hidup dengan seleranya sendiri. Bahkan mereka disebut bangsa yang tegar tengkuk. Bangsa si jogal rukung. Tasitongna. Dinong takas di paida-ida nasida pabahenan di debatana macayuli tu tonga-tonga nasida. Nasohurangan nasida. Atik pedi pa adop penggolu nasida tu sada tantangan paru kilon. Halai say di pamonang jala di parmudu debatado ngolu nasida. Bangsa Israel tidak menghargai perbuatan baik yang telah dilakukan Allah kepada mereka. Mereka mengabaikan semua perbuatan baik Allah itu. Kasih Allah tidak berkesudahan. Manot tong doholong ni debata. Macai godang doha galeota. Macai godang doha hurangata. Macai godang doha salaatta maradopon debata nang maradopon donga jolma. Jok dohita di ngolut taon. Dang manguloy, dang manangihon, suara ni debata marhiti hata dohot patikna. Say lalap dohita di parlalapan. Kita sibuk dengan kesibukan yang kita lakukan. Kita sering mengabaikan firman Tuhan. Alay taida. Dinasogoni sikap ni bangsoi dinasotangi nasida di hata ni debata justru jot nasida tu bagasan parungutung-utung. Ujungna ipasahat debata ma bangsoi tu akka bangsona asing gabi badabu nasida tu bagasan gabi di perhatuban. Hal serupa boleh terjadi kepada bangsa Israel juga kepada kita. Uido masa songon na tutonga-tonga ni bangsa Israeli. Ala so panguluy jala manggaga na sida maradopod debata. Dangarong di na sida haporseaon lahumanad da pabahenan na uli na denggan na pinatupan ni debata. Gabi di pasahat na sida tuak kabang sona asing. Gabi di perhatuban na sida. Itulah ajar mereka. Boy masa doi nang di tonga-tonga ni bangsa dohok negara nang di tonga-tonga ni huria di Portibion. Bangsa sibuk dengan RUU-nya. Membahas ini dan itu. Sementara demonstrasi terjadi di mana-mana. Menuntut ini, bahkan tindakan yang anarkis terjadi di sana. Gereja sibuk dengan agenda kerjanya. Jemaat kasak kusuk di sana sini. Ada kalimat-kalimat yang tidak menyejukkan yang sering muncul.
Ini juga menjadi peringatan buat gereja khususnya. Supaya gereja itu tetap melakukan tugas panggilannya untuk memperdengarkan firman Tuhan, untuk membina warganya, dan Yesus Kristuslah Raja Gereja. Bapak, Ibu, saudara-saudaraku yang kekasih di dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, kita melihat betapa besar kasih karunia Allah terhadap umatnya bangsa Israel. Dan kita juga merasakan betapa besar kasih karunia Allah terhadap kita, terhadap gereja kita, bangsa dan negara kita. Sekalipun kita diperhadapkan kepada berbagai kesulitan dan tantangan yang terbentang di hadapan kita, namun kita selalu diberikan kekuatan untuk menghadapinya. Namun kita selalu diberikan kekuatan untuk dapat memenangkan segala perkara-perkara yang terbentang di hadapan kita. Kristus adalah kekuatan kita. Kristus adalah kemenangan kita. Maka ikutlah Tuhan Yesus Kristus dalam setiap perjalanan hidupmu. Dia akan memberkatimu. Dia akan memberkati kita setiap saat. Amin. Mauliati rohanami diho Tuhan, nunga dipakulingi hohami marhiti hatam di manogoton. Takas doho botohami asi dohot holong ni roham naso marpat cohotad di ngolu nami. Tutu molosian parange nami, pabbahenan nami, sang tamahami majalo pangurupios yakko alan yakadusa nami. Alai disima nal-nal darida asi dohot tolongmu. Nasai totong marpamuati roham mida bangsom bangsa Israel suang songone nang mangidahami. Asih roham Tuhan, urupi mahami di perdalanan ni ngolu namion, ngolu nagok hamaolon, ngolu nagok tantangan ganup ari. Pamonak kami Tuhan marhite huaso gurasan hatam na mangula di bagasan ngolu nami. Alide bata amanami. Upasahat tami matuho akapakobasyon nami sadarion. Asiroham pargugoy akanaposom laho makobasi i. Asabuy marture dengan saluhu nagabi hasangapon puji-pujian di goarmu. Upasahat tami tuho akaruas ni huriam. Diaka ulaonna. Dia ka perdalanan ningoluna, ho mana mga ramoti, ho mana marguguyhon. Di keluarga siaturi, natongon di bagasan Arion, dua tonoton tu perbedaan, ya dipatupa di bagasan Arion akaulaun adat namar perdomuan di habatahon nami, o manapati urhoni saluhu na Tuhan, boy ture merdalan, reta saluhu na gabi hasangapod diho. Ruas ni huriam namarlas ni roha, marhite namad jalo paso-paso pardongas saripeon. O ma Tuhan, napasikopon las ni roha na sida, tinggan ulaw ni merdalan sahat rodi na mangujung isa. Akaruas ni huriam, lumobi na di bagasan parsahiton, na dipature-ture di tongan ibagas na nang na di rumah sakit. Ali Tuhan asiroham, surduk kom matangammu na labbohi laho mga labbohi pamatang na. Asatong umiran, malumpak kilalaan na Tuhan, marhitiak kaubat na pinangan na dohot na pinakkena.
Pasu-pasu pargugui pabenget akkana pature-ture na marsahit. Pasu-pasu nang pamaret tanami. Pargugui Tuhan menguda di tonga-tonga ni bangsa dohok negara namion asaju panghademahon. Bui saluhut na sonang akka masyarakat. Laho mangulahot ulaon na siapari. Bui sonang ganup akka halak Kristen. Laho patupahon persobaun na tuho. Pasahat tami tuho Tuhan huriam HKBP. Pakai mahuriam HKBP gabe ula-ulam. Laho matsuaraho katam di tonga-tonga ni bangsa dohok negara nami. Pasu-pasuamu pucuk pimpinan nami laho manguluhon di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasuamu nang akapreses di tingkat distrik. Di taresot nang huriam marsada-sada. Pakyomu masaluhuk na Tuhan nakapimpinan di tonga-tonga ni huriam. Asa marguru tuho dinasa kepemimpinan dohot pakubasio di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu nang saluhuk ruasmu asa say tangi di hatam nabadiyai. Asa di bagasan hatami ruas dohok parhalado dohok ruas tu ruas marparsaoran di bagasan hatam ima namangi hoti hami. Olong ni rohami ma Tuhan namangi hoti hami. Dia kaparsauran di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu natoras ahanggi pinaribot lumubiak kayanakon na pinasahakmu di hami saluhukna. Hono muhahi paso dohok las ni roha dinasida dinamangulak kasih ulaun nabi. Kayanakon na di bagasa persekolahan hupasahat tami Tuhan tutangamu homa totong na mangajari na manuturi nasida. Tahat tutangamu mahami di bagasan Arion. Sesa dosa pangalau sion nami. Asatamaha ami gabi asahatan ni pasu-pasum di ngolu nami. Marhite anakmu Yesus Kristus. Mauliate madiho. Asiroham. Amin. Marede hita 124 ayat 2. Di paherbang do tangan makau lihat jol maonon di bahen asin di rohanam diisi di portibion nang ronang nasorodopem nang toguon nado sude. Rak mahita mangidoho di tangiang aliamanami. Aliamanami na di banua gijang. Sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaumu, sai saut molomoni roham di bonotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Ai horo na punah harajaon, dohot hagogoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Olong ni rohani debata amatta. Dohot parsaoran ni todi parbadia ma. Na mangaramoti hita saluhukna. Amen. Amen.
oras marihita